Yang kedua, setan meniupkan angin di perut kita. Allahu Akbar. Wih, baru-baru muki jasa di makkatakbir. Tappa melo siki matu. Biasa gini. Itulah cara syaitan, Pak Ibu. Macella tappai massempajang, makanya tau undai. Lo gammaki masigita, masitta ko yarega loki alpala. Namita kita massempajang, macella tappana, aja taganggui, aja taganggui, aja taganggui. Aja taganggui. Kenapa? Dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Digoda oleh syaitan, Pak Ibu, kita jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Oi, Bu. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, tidak, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, naseng Nabitta, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang menjadikan manusia terkadang lalai kepada Allah. Apa itu kata Rasulullah? Wassihhah wal faragh, nikmat kesehatan nennia nikmat kesempatan. Iya. Jadi namu de gaga dui iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega duina to malasa. Iya. Ibu di? Kira-kira kegai tapilih? De gaga dui tapi to sehat daripada mega duina to malasa. Selamat doi. Baik, Pak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siare-are silessureng selletta, Pak Ibu. Tapi iya wenniewe yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo sebalikna, siare-are silessureng selletta yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi iya wenniewe de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji kasi malasai, wedding jaji kasi engka okko rumah sakit. Tapi idi wenniewe, Pak Ibu, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Yang istimewa nalengngi nikmat Puang Allah Ta'ala yang tidak diberikan kepada mereka. Engka to silessureng, parju ta kosi. Engka to silessureng selletta iya wenniewe madising, de gaga ganggui. Diberikan kesempatan oleh Allah, tapi tidak diberikan nikmat seperti nikmat nalengngi Puang Allah Ta'ala wenniewe. Agero nikmat hidayah. Iyana, Pak. Iyana tuli taellau okko Puang Allah Ta'ala, nasaba iyami tu nampai maringang ajeta tapajokka lo konroangngiwe. Nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Bennengngi tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah yang Allah berikan malam ini kepada kita, namatana ajeta tapajokka lo konroangngi, Pak. Di, Ibu di? Tapi nasaba pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Ba'da iz hadaitana. Setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala iya wenniewe, Pak Ibu, mannennungengngi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, Niatna melo illo mattasia, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama. Apa kata Rasulullah? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kaki ibu, langkah kaki bapak ke tempat ini akan meringankan langkah kaki kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Wedding jaji, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyanae jokka-jokkata iwenniewe yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Karena keikhlasan kita hadir di tempat ini, insya Allah. Nasaba iyana tudang-tudatta iwenniewe, Pak Ibu, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Iyana tudang-tudatta ya. Engka dua tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, yang kedua tudang-tudang nasaba sara kininnawa. Apa yang dimaksud nyameng kininnawa? Maka itu panritata, mappabottingi bali bolata, mappabottingi keluargata, engkaki hadir di lalenna iyaro tudang-tudangengnge, assipulung-pulungengnge. Na iyaro ilalenna assipulung-pulungengnge, engka mui narampe aya'na Puang Allah Ta'ala, engka mui narampe haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Itulah perkumpulan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking dicintainya oleh Allah, iya wenniewe, Pak Ibu, nobbi i malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaikat. Kat! Sami'na wa ata'na ya Rabb, parenta dilaksanakan. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, engka tu atakku okko kampung Jawa." Lorong 1 atau lorong 2? Oh ya. Engka tu atakku okko kampung Jawa lorong 2, kata Allah. Noko sabbiwi malaikat, parenta dilaksanakan, Puang. Masya Allah, malaikat langsung OTW di tempat. Iya sijero istilahna tau. Iya. Malaikat hadir datang menyaksikan kita pada malam ini. Tidak hanya menyaksikan, Pak Ibu, tapi juga berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Tuhan kami, sininna atatta iyaro engkai okko yawana tendae, Puang." Oh, engka to saliweng tenda. Iya. Makkedai malaikat, "Ya Allah, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga nasihat agama di rumah duka almarhum Haji John, ya Allah, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal." Masya Allah. Ayo, Bu. Oh, Besti. Njo opa tasalai tu kaderata. Njo pa. Dasa mutu disanga njo. Oh. De patasalaiwi onrong tudangatta, Bunda Besti. Njo opa tasalai onrong tudangatta, Pak. Allah sudah ampunkan dosa-dosa kita. Inilah yang istimewa malam ini, Pak Ibu. Ibu. Inilah yang istimewa, iya apa je tu ceramah tase, na wenni-wenni ki je tu maringkalinga tase di. Iya ko ceramah yang mana, tapala mate ni ceramahna ustaz e. Siddi Penrang, na pura mana ditangkalinga ceramahna ustaz e. Tapi bukan itu, yang istimewa adalah kehadiran kita di tempat ini. Itulah yang mulia di sisi Allah. Iyanatu ampai engka tau yobbi yoko bainena, "We sayang, talo maringkalinga tase," naseng kenroje. Weh, ko tu bolana Haji Joni, naseng, ai, podo namanya. Lo nako. Makkeda benena tollona je, "Ai, lo yalemmi tu napakkoli-koling ustaz itu ko matasi. Iya ko tania suruga neraka. Lo nako." Makkeda benena tollona je, "Sai, assalang amokka ko ustaz. Niga je ustaz, niga je maccarama?" Naseng ustaz Besti. "Wai, assalang amokka ko Besti." Makkeda benena, "Sipoji ko kai pudang moi." Kullu nafsin zaikatul maut. Siddi mi aya'na itu kongka to matasi. Yalemmi je tu. Dia kena ko. Aga memang je mele-mele dang ini. Lo nako, makkeda bainena, "We, tollona sai lo nako." Odo namanya je. Bukan itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi kehadiran kita di tempat ini, insya Allah, apa kata Rasulullah? Semua yang ada di sekeliling kita malam ini. Sininna engkae iya wenniewe, kasi'e, batu-batue, daung-daungnge akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko engkaki pale masessa natamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwenniewe mangolo ko Puang Allah Ta'ala, e Puang. Magi nangka tatta iyaro itika, contoh mi, contoh. Contoh mi, Tanta. Contoh. Magi nangka iyaro itika, tame ri neraka paccallata, Puang. Iya sabbinna, Puang. Pura maneng itu natobaka kesalahanna, Puang, saya saksinya, ya Allah. Pernah satu malam dia hadir mendengarkan nasihat agama, ya Allah. Saya tidak akan rela, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau masukkan ke dalam surgamu. Banyak yang membela kita nanti di hadapan Allah ketika banyak kebaikan yang kita perbuat di dunia. Iya. Jadi makkoto tu ko loki massempajang, Pak, Ibu, tabe. Iya tu masigie millau dampeng apa di, mapparengarang apa di. Aja kita mangongko onroang ko masigie, aja. Sama magi, semakin banyak yang kita tempati di masjid, akan semakin banyak yang akan membela, menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Deto gaga ko masjid apa? Deto gaga mangongko. Beh, nataro matterru sajadana koro micai apa ku engka lullai. Na terlambat apa i? Ih, masalahnya. Nasa niga pale, niga pale te. Magai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyanatu ampai ko to massempajang sunnah, Bunda, tabe, to massempajang sunnah, patto lette-lette magi. Yang kita tempati sholat itu yang akan membela kita nanti di hadapan Allah. Paigaiwi. Oba. Oba. Aja to mangongko onroang. Lette-lette ki supaya banyak yang menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Itulah hikmahnya to lette-lette. Pura segi lette siki. Itu hikmahnya. Setiap tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia akan menjadi saksi, akan membela kita nanti di hari kiamat. Akara, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, tinro maneng ni Bapak, Pak. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Terutama to mangajina tentang kematian. Apa kata Allah? "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid Taqwa Kampung Jaya. Aina ma takunu," kata Allah, "di mana pun engkau berada, yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikuti." Ayo. Mengikuti. Jadi tabe Bunda mapparengaranga. Mabbuaga makin aja tu macam-macam makor. Anu biasa ya, ko lupai ceramahku ko engka nana engka. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Ke mana pun engkau berada, kematian akan senantiasa mengikuti. Jadi aja na taillau ya mateangnge, Pak. Aja na taillau ya mateangnge, Bu. Oh, Besti. Aja na taillau ya mateangnge. Mapa je nakecede-cede tu je Ustaz si makkada besti, besti, besti. Insya Allah, takziah kita malam ini didokumentasikan oleh channel You, namanya channel Nukman Besti. Masya Allah. Ayo, Bu. Iya, ko manonton-manontongi baja, insya Allah jam 10 pagi kita sudah upload di YouTube. Iya, ko manonton-nonton YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Oba. Oba. Ke mana mau kan ita aja itu? Tuh kan HP center kita punnai. Iya, rata-rata ji itu di bapak-bapak HP center mani kasi pake. Kalau mangana kasi baine liangan Android di. Iya, ma degaga HP center na ibu, iya, Android marengi. Majjallo mi mattoji ko de jalliangi HP Android. Nasa meloki ma Facebook, meloki ma TikTok, melo. Di Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buka channel Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscriber Besti. Subscribe di. Subscribe. Jadi aja na taillau ya mateangnge, Bunda. Iya. Di, Ibu? Ibu? Aja na taillau ya mateangnge. Mabbiasa toji tu ibu-ibu, iya ko masussa-sussa ni pakkaleonna, biasa ni massu adanna makkalelleng. Ai, iya ko makkoni sussa, udah bira mani mate. Biasa ki? Ibu. Ya, jujur bawang ni. Iya, dibantu ki ko jujur ki. Tabe ternyata iya ada-ada ewe bunda nacciangi agamata. Napaguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Apa kata Rasulullah? Ya ku engka masussa-sussa pakkalinoangnge, mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li." Amin ya rabbal. Tapalani? Ibu? Tapalani? Jadi? Ah, cocok lada itu Bunda Besti. Matu baja pinairita siokko YouTube ta, Ustaz. Ah, terima kasih banyak. Ustaz, wedding gai pabbahasa Indonesia? Wedding. Wedding gai pabbahasa Ogi, Ustaz? Bisa. Ini mani. Ya Allah, iyako mangka ri sesena iya tutongengnge deceng ri seseku pang, hidupkan saya ya Allah. Tapi naiyakia sebaliknya, iyako madeceng iya mateang iyako ri seseta pang, idi mani. Inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja tu makan, ai, ulebbireng mani matewe. Dilarang dalam agama kita. Di, tapahani, Bu? Bu? Tapahani? Aga? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi burujin musyayyada," sekalipun engkau berada di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, kata Allah, "yudrikumul maut," kematian akan senantiasa mengikutimu. Iya ki passewe de na mangolo lo mai. Tabe, iya. Sambungan nama-nama ni, Pak. Ya. Iya, iya. Ya, alhamdulillah. Iya, mamminya ni tappae de to, mana hagaga tuan rumah mengerti, oh, iya, mamminya ni kasi tappana tu, Ustaz. Oh, iya. Iya, iya. Iya, makasih banyak. Makasih banyak, Bro. Mengerti, mengerti, cedde ki joko tuan rumah tau, taperhatikan, oh, mamminya ni kasi Ustaz. Alangi tisu, pakanjaki pasna. Banra-banra toni mai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alena almarhum Haji Joni Iwannewe, ya. Iya, almarhum. Apa je kuasa? Alena almarhum Haji Joni Iwannewe ongkang-ongkang kaki di alam barzah, Bapak Ibu. Iya. Almarhum Haji Joni mertua saya, Pak Ibu. Iya. Nenek mertua. Iya, nasaba masselessurengngi Ambo Nohong sibawa alena Nenek Joni. Iya. Iyaro Ambo Nohong najajiangngi matuakku, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Detrandes Mustari Nohong. Iya. Iya, jadi matuan nenekku. Iya. Jadi, atau nonnang MC makkeda sedikit saya jelaskan puasa atiku ilotang, kutau moi. Iya. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jadi alena almarhum Nenek Haji Joni malam ini berada di alam barzah. Kita ini semua manusia, Pak Ibu, awalnya dari alam arwah. Kita yang semua yang hadir ini dari alam arwah semua. Iya. Dari alam arwah Allah pindahkan kita ke alam rahim. Dari alam rahim Allah pindahkan kita ke alam dunia. Dunia itu singkat, Pak Ibu. Bahasa Arab itu dunia, dana ya, dana singkat artinya. Jadi njo memang to tau maitta okko lino njo. Degaga to maitta okko lino. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku antara 60 dan 70 tahun. Okko mi pae. Iya. 60 dan 70 tahun. Benneng ase ki, ase. Apa? Apa? Ase? Iya resa, gaba. Benneng ase ki makkeda Nabitta umur 60 sampai 70 tahun. Sangking-sangkinganna na Allah. Ayo, Bu. Sangking-sangkingan. Ada itu ko. Natajenni Bu Haji Sangking. Kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, 60 dan 70 tahun. Bahkan kalau ada yang 70 tahun ke atas, kata Rasulullah, "Faqalilun." Cedde ladde mi ri seddie kampong. Termasuk alena almarhumah ini Haji Joni ini, Masya Allah, umurnya 91 tahun. Tapi melo ka makkutana, Ibu, melo ki ga umurta 100 tahun? Ibu, melo ki umurta 100 tahun? Ya, aja na, Bu, aja na tellau, na tasussai mani tau. Iya. 60, 70 tahun, 70 tahun ya. Oke lah. Iya. 80 tahun, hai. Mega iga ni wita 80 tahun, wai kepo ni. Ih. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dari alam dunia, Allah pindahkan kita ke alam barzah. Iya nanonroi alena almarhum Haji Joni. Iya. Di alam kubur Haji Joni malam ini, Masya Allah, ungkang-ungkang kaki di alam barzah. Bahkan mereka mengadu kepada malaikat, "Malaikat, mapa je nakko je terranna je hi kiburuku e? Mapa je kasi nakko aloanna je kiburuku e?" Makkeda malaikat, "Eh, John." Apa? Haji Joni. Anakta napasipulungang tau okko lino, terima kasih banyak, Nattika. Terima kasih banyak, Nattima. Nattima. Itu apalah sapatan tak kemana dia? Mata aku mana? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wah, terima kasih banyak, nak muala kasarana. Masya Allah. Karena orang yang sudah meninggal dunia, iya memang tumi tu kasi naillau. Yang pertama adalah doa. Paddoangenna wijanna natajeng. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya wenniwi engka ki sipulu-pulu, Pak Ibu, degaga akkatata sangadinna meloki milo doangeng alena almarhum. Iya. Tapi ya, saya yakin Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, alena almarhum Haji Joni tau makanja. Budi? Tau makanja alena almarhum. Buktinya apa, Ustaz? Apa tu je musim gitu, Ustaz? Na tau Bulukumba ko je itu. Igatta tu hadir. Ini membuktikan bahwa beliau adalah orang baik. Orang yang hadir, Pak Ibu sidang jamaah. Iya, ko maja sipaki. Iya, ko to maja sipa mate, Pak Ibu. Namu bali bola ki, ada-ada saja lah sata. Tolong terima kasih ini aja. Iya, nu iya ni. To maja sipa. Tapi buktinya alena almarhum orang baik. Pole belaki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yakkattai lo. Iya. Alena kakandata, mareppai ro, tapi ya. Karena beliau menganggap bahwa almarhum Haji Joni ini adalah orang baik. Iya. Maka beliau hadir di tempat ini, langkah kaki kita malam inilah yang insya Allah akan bernilai ibadah yang sangat luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Masya Allah. Setiap anaknya di dunia berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Alhamdulillah. Oh, Ibu, mapparingarrang, Bunda ni, mapparingarrang. Orang tua yang sudah kembali ke hadirat Allah, idi itu natajeng paddoangan. Yang utama yang beliau tunggu adalah doa dari anaknya. Iya, ko idi mani tu keluarga silessureng ai 1-2 bulan nailla doang mopi. Tapi iya ko wija, Pak Ibu, de nangka napaja milo. Mate pitu wija nappa paja milo doang tomatoanna. Betul? Iya. Makanya tabe Bunda, tadi di anak tahu, ih, kasih kurus semangat muna. Ustaz, wih, de gaga je wija, Ustaz, aja tu masekke okko anu reta Bunda Besti. Iya, ko loi massikola, nak, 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 nak. Engkana. Engkana, dui, dui. Alengngi anureta, setiap iyatu nureta berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya," makkeda panritata, accioni lokko ridi amurena yang selalu membiayai pendidikan. Ya, Ibu di? Ibu. Ibu. Ya, ko de gaga wijatta pamuda de penalengngi titipa Puang Allah Ta'ala, dalle Puang Allah Ta'ala, anureta tabalanca. Aja to masekke. Ya. Setiap doanya kemanakan itu, insya Allah, buruni buku-buku e, okko caliro naki buru e. Massolo mopi apalangi loko. Makanya tadi di anata, bunda tadi di anata, ya nak, wih, lo toi kasi matasi. Puru semangat muna. Itu nak komitana. Iya, tette asera to paja. Tajani panadaina. Oh, sanggara. Oh iya. Kasi kuru semangat muna. Tadi di anata, bunda, tadi di, tadi di. Oh. Pak Haji, tadi di anata, bunda. Iya. Iyanatu anata, insya Allah, yang akan mendoakan kita. Makanya tapassikola agamai. Iya. Tapassikola agamai anata, bunda, tapassikola agamai. Tadi di anata. Magi, iya mi wijatta e, mate pi wijai nappa paja mi lo doangangi. Iya, ko iya mani tu lakkaitta. Tai mapparingarrang, mapparingarrang. Iya, cocok di atas. Apalagi ko mate malolo ki, Bunda Besti. Mate malolo. Satu dua bulan madi mopi milo doang ko kamarana. Addampengi kasi dosana kasi baineku kasi. 3 bulan kemudian wedding jaji maccan. 4 bulan kemudian wedding jaji, bos. Tai bunda, tai bunda, melo ka makkutana, kira-kira nela doang mopi ka to de ko pura di botting. De, na idi oto tu makkeda. Tapi engka muturane setia, Pak Ibu, di? Iya. Saya yakin laki-laki yang hadir malam ini adalah laki-laki yang setia semua. Amin ya rabbal. Cu, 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 cu. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Makanya didi anata, didi. Ustaz, engka jero kasi pappatarang ati, Ustaz. Iya jero kasi nureta, Ustaz. Wih, Masya Allah. Iya ko suro kasi mangaji lo, iya ko sumannang-nang, Ustaz. Wih, labu gammai kasi. Padahal alena tomatoatta. Iya. Setiap puraki massempajang, marukka si jamaah monri, iya, lemmanna nacurita makkada, pura siseng pi jete kasi massempajang sunna apa nacurita. Naseng, mapa jero naseng, de nalangi sanro, hehehe. Mapa je nangka sanro, nangka itu Basarnas. Engka to tau makkada, tania nasa Basarnas makanja bikangi Basnas. Mapa si nangka Basnas? Na badan amil zakat ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita doakan alena tomatoatta Allah supaya mudah-mudahan secepatnya ditemukan oleh keluarganya. Amin ya rabbal. Iya. Iya, tennapodo mana, insyaallah. Harapan kita semua, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tennapodo mana kasi. Iya. Makanya iyaro purai mitai, berikan keterangan. Iya. Yang sebenar-benarnya pangkat tu, nasakkuita je, naseluppa tapi wasengi nasa setang. Apa tu sih namuita lupa namasengi setang? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi tadi di anata bunda, Ustaz, isuro kasi lo mangaji, engka jero kasi pappatarang ati, Ustaz, wedding kasi baca-bacangi kasi nanae. Ibu, Pak Besti, tabe, setiap pagi Bunda Besti, aja tallupaiwi takatenniwi ulunna anakta. Ibu, ulunna anakta, ulunna. Takatenniwi ulunna anakta, Bunda, lalu kemudian tabacakangi dua surah. Surah apa, Ustaz? Yang pertama surah Al-Qadar. Apa lama surah Al-Qadar? Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wa ma adraka, la tu capana. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa yang selalu membacakan kepada anaknya dua surah ini, apapun yang dicita-citakan anak itu, insya Allah akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Tapala manamo? Ya, ko de tapala yai. Madodol ladda naki usadi. Inna a'tainakal kautsar. Bahkan, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sampai ayat yang paling pendek dalam Al-Quran itu hadir turun ke bumi ini. Itu karena pada saat baginda Rasulullah gundah gulana. Mate anakna Nabitta Ibrahim namanya. Gelisah baginda Rasulullah, risau pikiran Rasulullah. Akhirnya turun ayat ini, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal." Ternyata tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya ko engkaki galau. Ayo. Galau. Tasamo tu disanga galau. Iya ko engkaki masussa-sussa, perbanyakki membaca surah ini. Kata para alim ulama kita, insya Allah akan diberikan ketenangan oleh Allah. Nasaba iya nasampai asbabun nuzulnya ayat ini turun pada saat beliau baginda Rasulullah galau, sehingga kata Allah, "Hei Muhammad, bacalah surah ini," kata Allah. Itulah yang menjadikan beliau hatinya tidak galau lagi. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makkuani ro kapang wala siparengngerang Pak Ibu di. Tette aserani? Ya? Iya, makanja itu dituda-tudang ko pangka-pangka. Masya Allah. Tambai 5 menit pale di. Iya, tambai 5 menit. Tapi Pak Ibu ya sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ada tiga panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita ini manusia. Apa tiga panggilan itu? Yang pertama adalah panggilan azan. Iya, cocok moto itu, Bunda. Iya. Oke lah, panggilan haji. Iya. Saya tidak mau kecewakan Bunda bestiku yang saya cintai. Panggilan Allah yang pertama adalah panggilan haji. Jadi tiga panggilan Allah. Yang pertama yang kita akan bahas malam ini adalah panggilan haji. Walillahi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Tabe Bunda, jangan sampai mate ki depa talejjai tanah Makkah. Sesekali gitu. Pada gaga-gaga. Ah, iya, ini. Nala de cetta paui. Tania to megai dui nalo Mekka Bunda Besti tania. Iya tu tole Mekka to yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Ustaz, pekko gini carana nobbi ki Puang Allah Ta'ala. Hei, taperhatikan. 5 menit manne waktu ya. Yang pertama tabe Bunda, di setiap sujud terakhir ta, aja kinangka tallupaiwi taillau khusus ya ko Puang Allah Ta'ala agar diundang oleh Allah, agar dipanggil oleh Allah ke tanah suci. Apa doanya, Ustaz? Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Apa lagi? Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, makunruni otae, Ustaz. Matoani de nulle mapalai. Wedding jaji, Ustaz, siapa lai makkokkoe, Ustaz, sementara ki maccarama. Tapi pas pura ki manre jalangkote yallupai si. Ama kore budi? Ustaz, wedding gai pabbasa Ogi, Ustaz? Wedding. Wedding gai pabbasa Indonesia, Ustaz? Wedding. Puang, alenga kasi dalle, Puang, supaya wedding ikulejja kasi tanah Makkah Madinah, makkotoparo Makkah, ya Allah. Allah. Ustaz, malampe ladde, Ustaz. Wedding jaji, Ustaz, menre ni mangi mapikkiri mopi diawa. Allahumma, ai, apa tu nasanga tu, Ustaz, mesti? Allahumma. Oh, menre ni mangi, Allah, mapikkiri mopi alena yawa. Allahumma, ai, apa nasu, Ustaz? Assalamualaikum ni mangi nambah siseng doa maka. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Doa makan nambah. Jadi Ustaz, wedding gajar maponco-ponco ya Ustaz. Wedding. Tapi Bunda, napagguruki agamata, iya kaminang maponco, iya ko meloki millau khusus iya ko Puang Allah Ta'ala, supaya nobbiki Puang Allah Ta'ala, iya ko sujud ni terakhir, Allahu Akbar, Subhana Rabbil A'la wa bihamdi, Subhana Rabbil A'la wa bihamdi, Subhana Rabbil A'la wa bihamdi. Tapauni laleng atitta makkeda, "Eh Puang, meloka lo Mekah." Allah. Iya, memang saja tu bicara. "Puang, meloka lo Mekah." Allah. Laleng ati, laleng ati. Iya, na kaminang ponco deh. Depa tu kapan nangka tuli taillau, makkeda, "Puang, meloka lo Mekah." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Deh, Ibu. Ayo. Tania to megai duina lo Mekah, tania. Tau iya bie ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala, minta mohon khusus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Maka ega tau mega duina, tapi depa na lo Mekah la tuaku. Yang karo bali bolaku, Pak Ibu, Ibu. Ibu. Oh, sogi, tellu tingka bolana make gotona, ala tu mako ke depa nangka nalejja. Mangka mapa nangka Ustaz Cina. Pamalu bangge. Lo bolana jinaco. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, panggilan haji. Panggilan haji dan, tabe Pak Ibu. Tabe, tabe, tabe. Jangan sampai de nangka talejjai Puang, talejjai tanah Makkah, sassakkale gammaki. Iya, makanya ko lisu ko pole mattasia matu, Bunda. Oh, Bunda Besti. Ya, ko lisu naki pole mattasia pudangi bapana. Weh, sayang, sayang, sayang. Meloka lo Makkah. Akkeda bapana, "Ya, lo nakko." Iko je maccakko. Itu tahu, Bunda. Mega mana, mega mana je tu duita tu. Mitau mi ko pole ki digaga balanca ka makro. Iya. Jadi malah, iya ko pole ni, bai soli tu apa je? 30 juta. Ih, mappesawat ki, iya ko meloki masempo, annangi ki. Gabus mi modala'na tu, Besti, gabus. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, panggilan yang pertama adalah panggilan haji. Ketika kita menjawab panggilan itu, iya ko lettu naki okko Makkah. Iya ko pura naki mannia, iya ko loki maumrah, yang turun di Madinah, pasti malai mikat okko Bir Ali. Setelah berniat umrah dan ihram, okko naki ro selalu bertalbiyah, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Iya, naro tuli po, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la." Perjalanan dari Bir Ali ke Tanah Suci Makkah itu kurang lebih 5 jam, Pak Ibu. Tuli bertalbiyah. Iya. Iya, ko pura naki mannia, de na nawedding tauwe mabbicara lino. Iya, apalagi maggosip ki. Wih, di, budi. Nangka toro, iya ro kusibawangnge lo umrah, Masya Allah. Purani tai mannia umrah. Ih, maggente trisi. Klik, klik, klik. Makar kawe matinro bawang nakki. Iya, ko de tolle massikkiri, matinroni daripada. Ayo, sidang jamaah. Iya, ko purani mannia bertalbiyah, berzikir, membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Iya, ko depa tolle pigau iyaro, matinro bawang nakki. Iya. Deh. Ayo. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. 368 jamaah haji, calon jamaah haji Kabupaten Pinrang tadi pagi diberkatkan, Bapak Ibu. Iya, mudah-mudahan insya Allah mendapatkan haji yang mabrur. Amin ya rabbal. Ini yang pertama, panggilan haji. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah dalam waktu dekat, nobbi toki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Amin ya rabbal. Iya. Aja mo je tu makkada de gaga dui. Ai, de. Namu de gaga dui. Iya, ko nobbini Puang Allah Ta'ala akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah punya mau, Besti, bukan punya kita. Iya. Taellau moi je, namawata je idi de, kan taellaui. Tuli melo mi, melo mi, melo mi. Iya, ko jaji ro gabai, nakanna si cella panca mappai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taellau moi je. Iya. Jadi, mendaftar mana nih? Yang kedua adalah panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita ini manusia adalah panggilan azan. Apa jero azan, Ustaz? Azan itu berasal kata dari bahasa Arab, uzunun, telinga. Makanya kalau kita sudah terlahir, iya ko masuk naki mita tajang, kalimat yang pertama diperdengarkan kepada bayi adalah azan. Indra pertama yang berfungsi setelah kita baru lahir adalah telinga. Makkotoparo iya ko melo ni mate. Panca indra yang terakhir berfungsi adalah telinga. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, azankan anakmu yang baru lahir, talkinkan keluargamu yang akan meninggal dunia. Karena panca indra yang pertama berfungsi adalah telinga, panca indra yang terakhir berfungsi adalah telinga. Makanya makkeda Nabitta, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Talkinkan di telinga kanannya, iya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut. La ilaha illallah. Tuntun dia dengan kalimat la ilaha. Iya. Man qala la ilaha illallah, barang siapa yang di akhir hayatnya, kata Rasulullah, mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk ke dalam surga. Usaha tena jena mate-mate. Tapi makkeda Nabitta, tuntun dia, artinya apa? Namu to manahatani alena mate, tapi ada yang menuntunnya la ilaha. Ih, sakarat itu matuanna, lomi nagora-gora. Ambo. Ambo, aja usalaiki kasi. Talkinkan di telinga kanannya. Aja na jolo tagora-gorai. Bahkan de gaga bahasa lino. Ketika kita sudah melihat keluarga kita, orang tua kita, apalagi dalam keadaan sakaratul maut. Waramparang samel na, Mbo, aja jalo-jalo. Depa ja kasi mubage tu waramparang, Mbo. Masya Allah. Talkinkan di telinga kanan. Tuntun dia dengan kalimat la ilaha. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa panggilan azan itu? Panggilan Allah itu panggilan sholat. Iya. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil kita ini manusia melalui perwakilannya di dunia. Siapa perwakilannya Allah di dunia? Adalah muaz. Makanya tabe itu, Pak, bange tabe, Opa. Oh, tinro mah engka, Opa. Opa. Tabe, Pak. Perwakilan Allah di dunia adalah muazzin. Nanti biyaumil qiyamah, iyaro tuli mabbang yakko masigie, pada Jepara ellonna iya, jerapah. Jepara kadera kapang. Iya, jerapah, jerapah. Iya, iya, Jepara. Iya, iya, mabbalo-baloe, mabbalo-baloe, mabbalo-baloe. Iya, jerapah. Akkada ki onna jerapah, jerapah. Tapi, Pak, orang yang selalu azan di dunia, insya Allah, matu ya kurasa di munrina Puang Allah Ta'ala di Padang Mahsyar, dalam riwayat dijelaskan matanrang. Bu, malampe allonna, oh, Pak Bangero. Oh, Pak. Oh, Pak. Melo ga malampe allota. Azan lah di masjid, Pak. Mancaji pabbangi. Orang yang selalu azan di dunia beda dengan orang yang tidak pernah azan. Kenapa? Padai jerapah ellonna. Lampena, Pak. Malampe ellonna, Pak. Iya, makanya matanrang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya perwakilan Allah di dunia adalah muazzin. Hayya 'alas shalah. Naobbini Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah, sholat, sholat, sholat. Semua aktivitas dunia harus dihenti. Naobbini Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? Iya ko pura nako massempajang, hayya 'alal falah, engkau akan mendapatkan ketenangan, kesenangan, kebahagiaan, kata Allah. Puang Allah Ta'ala juga. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, panggilan Allah yang kedua adalah panggilan sholat. Sempajang. Cuma tabe, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa? Iya, tambai cedde pi de. Ya, cedde. Tambai 5 menit. Aku motor tu matu nalat tu tette 10. Maaf, Nak. Oh, cakkaruddu lagi, Nak. Alangi panada, alangi panada. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, assempajang moki udah, assempajang, assempajang, assempajang. Tapi ingat, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka yang sholat, kata Allah. Wah, iyana tu, Ustaz. Massempajangi lagi, macilaka ki je itu. Iyana makkeda passempajangi wettunna nangkalinga ya, mapani, assempajang wettunna mucilaka moe, tapi iko liwa pacilakamu pada massempajang. Iya, ada sisa kau. Nah, iya nanti jadi aku massempajang, liwa pacilakamu. Itu nama sempajang. Fawailul lil musallin, celakalah mereka yang sholat, kata Allah. Siapa yang celaka, kata Allah? Alladzina hum an salatihim. Magi nak milak kena. Oh. Alladzina hum an salatihim, yang lalai dalam salatnya, kata Allah, itulah yang celaka nanti di hari kiamat. Apa yang dimaksud lalai, Ustaz? Elo-elo napa? Hei. Oh. Elo-elo napa massempajang? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai, depa. Iya tu loro ila tu tette tellu. Biasa ki makkoro, Bunda? Mengaku, mengaku masih, guys. Iya, alhamdulillah. Jujur mana je tu kampung Jawa? Iya. Tapi mulai terakhir naki makkoro tapandangi te sempajang lalai namanya dalam sholat. Iya, ko engka dipanggilanna Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semua aktivitas dunia kita tinggal. Karena kenapa? Sudah ada panggilan Allah. Wih, tette 10 napake skincare-na. Napake ni sedona. Napake ni bulu mata tatongkan. Anti badai. Loi bottingnge. Tette 10, 2 lewat 10 menne. Mangaji radiana, de tu paje baja. Bubar pi botting to lisu lo bola. Bubar pi botting tette 2 mani. Massempajang lori okko bolana tette 3 mani. Mangaji wi radio 15 menit kemudian, assarasi. Tani assara masiga, besti. Tette 3 mani gitu massempajang lori. Inilah yang dimaksud lalai. Assempajang moki ye. Iya, ko nadapi ni, mabbanni masigi. Ala naki wajenni assempajang ni. Persoalan diterima atau tidak, tania urusan tata jawab mui. Iya. Apa? Oh. Ustaz, pekko gini carana pura ki mammode, sebelum mammode ki Bunda Besti, ajenne memang ni. Iya, ko meloki mettu, tahangi. Kalau mangana macella tappai, tahangi, Besti. Itulah godaannya syaitan. Tahu, Bunda? Iya, ko tu melo massempajang tu. Apa godaannya syaitan? Syaitan meniupkan di mata orang yang sedang sholat. Sampai ko tu massempajang, Allahu Akbar, engkani setangnge burungi mata. Makanya rata-rata orang yang sholat, dia, itulah caranya setan menggoda kita yang sedang sholat, Bapak Ibu. Makanya ya, ko engka siburungi setang. Wah. Oh. Ya, ipakanjaki si paringerrangnge, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan. Apa Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terakhir panggilan yang ketiga. Di, aja nama lampe. Liwat si 5 menit. Panggilan yang ketiga adalah panggilan, dua panggilan yang Allah yang dahulu, haji dan sholat, wedding mo, de' napigau. Tapi panggilan matinya Allah. De'gaga tau bebas. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun." Amateangnge siddi pintu babang. Iya. Jadi itu bahasa Ugi itu babang, itu bahasa Arab itu. Babun, babang. Iya, babun salam. Pintu keselamatan. Makkedai Nabitta, "Al mautu babun." Kematian itu adalah pintu, wa kullun nas dakhiluhu, dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Inilah yang dialami, inilah yang dirasakan oleh alena almarhum Nenek Haji Joni. Beliau nadapi ajalna. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batas yang saya berikan, kata Allah. Tapi parellu to tapahang makkeda iya tu matewe, Bunda. Cek, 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 cek. Oh, cek, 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 cek. De, de. Cek. Sengaja kupesse. De, de, de. Oke, gani jigangkanna ceramah. Oh iya. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang namanya kematian adalah satu pintu, kata Rasulullah, "Wa kullu nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Iya nih, alena almarhum. Nadapi ni ajalengnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun," semua manusia ada batasnya. Jadi engka maneng batas nalengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Tania makkeda tomatoa itu mate, Bu. Oh, Ibu. Oh, Besti. Tania tu bawang tomatoa mate. Bennengngi tomatoa mate. Maitta di matena. Tapi ternyata tidak. Tapi ternyata tania, semangat ki, Bunda, semangat ki. Tania tomatoa mate, tau nadapi ajalenna. Iya. Iya. Namu matoa ki, Pung Haji, ko depa nadapi batas, depa. Semangat ki, Pung Haji. Masya Allah. Hah? Apa? Oh, lo mau apa? Cobi-cobi itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya, ko nadapi ni ajal pura napattantui Puang Allah Ta'ala. Madakkai. Iya, nam, ambil lagi, nak. Iya, ko nadapi ni ajal pura napattantui Puang Allah Ta'ala. De naweddingi pamaju makkutoparo, de naweddingi pamondoro. Iya, iya, ko nadapi ni batasna. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja naku makkutana makkeda tambai piga to, de. Yang jelas melo nappaja. Apa tambai, tambai, tambai. Engka jalangkote, engka jalangkote. Oh, paressa itu jalangkote. Tanta Tika paressai. Iya, ko makadani itu jalangkote, makko tu kadona bitiku, makko kengke, he. Masa gambai. Macca ko tiko tira-tira, tambai, tambai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah, mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo doang alena tomatoatta almarhumah, almarhum ini Haji Joni, insya Allah mudah-mudahan kasirelongan engka addampeng sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipalawangi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelaiwi pole ko passessana kiburu. Amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan keluarga yang ditinggalkan, insya Allah, anak-anak beliau, cucu-cucu beliau, cici-cici beliau, insya Allah, senantiasa diberikan kesabaran, ketabahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Haji Joni. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tajampangi sininna dosa-dosana almarhum Haji Joni, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccue makkotoparo marajae, Puang. Puang, mega tungkasi pangkasiwianna pura napigau almarhum Haji Joni, ya Allah. Tatarima madecengi kasi Puang, tapalapi-lapi appalanna sininna pangkasiwianna almarhum. Tapancajiwi parraga-raga, tapaloangiwi kiburu'na, ya Allah. Tapabelaiwi pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancajiwi kasi kiburu'na taman-taman surugamu, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, liwe' tu batena mappoji wijanna almarhum Haji Joni, ya Allah. Liwe' tu kasina pojinna ambo'na, Puang, tapi liwe' pi tu pojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta almarhum Haji Joni, ya Allah. Talengngi sabbarakeng wija-wijanna almarhum. Puang, tapancaji wija-wijanna ana' appona almarhum Haji Joni. Wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi duae pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.